Namo tassa bhagavato arahato sammā Dīpadupapupphavarāni ratana pūjā dīgharattaṃ hitāya āsavakkhayappattiyā อันประเสริฐเหล่านี้ แก่พระรัตนตรัย กิริยาที่บูชา จงเป็นผลนำมา เจ้าทั้งหลาย ซึ่งกาลนาน นิพพาน เป็น Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. เวลาจุดแล้วเหรอ เอาเทียน เอาก่อนนะ เอาเปล่าเลย เอาเปล่าเลยนะลูก Dānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ ve bhikkhavo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato Yo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. No bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo ຈະປຽກມາໃຜ ຈະປຽກ ຄັບ ມາໃຜ ມາຄົນດຽວຄັບ ເປັນທີ່ເຮົາມາທັນ ລໍຕັ້ງນານ ຈຸດອະທິຖານປັກກໍໄດ້ ຢູ່ທີ່ວັດກັນແລ້ວ ພຸດທະບູຊາ ທຳມະບູຊາ ສັງຄະບູຊາ ເກັບໄດ້ອະໄລ